Nyob zoo sawv daws, rov qab los ntsib kuv dua ib zaug yom. Muaj ntau tus phooj ywg kuj hais rau kuv tias ub, thov koj qhia yam lus Suav no, thov koj qhia mus rau feem no, tiam sis mas kuv kuj yuav qhia tsis tau ceev raws li sawv daws lub siab xav, tab sis kuv yeej yuav qhia tab sis maj mam qhia ib theem zuj zus na yom. Ces hnub no kuv yuav qhia yog hais txog kev mus kho mob lossis pais hoo mom ntawd, ces peb mus pib kiag ntawm hauv paus tuaj. Xws li hoo mom ces lawv hu ua yib yuaj, yib yuaj ces yog hoo mom. Ho yog tias cov hab clinic thab maj das ntawd xwb ces lawv hu ua yib vuj xuam, yib vuj xuam no ces yog hab clinic. Ho yog doctor lossis thaj mom nais mom ntawd na ces lawv hu ua yib seeb, yib seeb. Lossis lawv xav maj hu tau xub phaj tshaj ntawd lawv hu ua taij fum, taij fum. Tus taj no nws tsis yog twm taj fum no lawm na, nws twm taij fum, taij fum no lawm na. Rau qhov ntawv Suav muaj ntau ntau tus ntawv uas nws tawm tau ntau ntau lub suab ces tus no lawv hu ua taij fum, taij fum no lawm. Ho yog phab nyas npas saib xyuas neeg mob los yog xav tshuaj thab maj das ntawd xwb na ces lawv hu ua huj sim, huj sim no ces yog phab nyas npas. Thaum koj mus rau tim tsev kho mob lossis mus kho mob ntawd yom, ces doctor lawv yeej nug koj hais tias ub, koj mob qhov twg lossis koj tsis xis neej qhov twg no ces lus Suav feem ntau yog lawv nug tias nim nav lim puj sub fum, nim nav lim puj sub fum no ces txhais tau tias koj tsis xab npais qhov twg lossis koj mob qhov twg no na. Ces koj xav maj hais tau txhua yam, koj mob txhua yam los hais tau tag nrho na. Mob no ces lawv hu theev lossis thooj no xwb na. Theev thooj sim los twg los yeej tau. Yog koj mob taub hau xwb koj twb tsis tau paub tias koj tus kab mob yog dab tsi ces koj tias vuam thauv thooj lossis vuam thauv theev los kuj tau. Yog koj mob plab xwb ces koj cia muab plab los hais kiag xwb na, vuam tuj txwm thooj, vuam tuj txwm theev no los yeej tau. Plab yog tuj txwm no ces thooj thiab theev ces yog mob tuj txwm thooj, tuj txwm theev no ces yog mob plab tag nrho na yom. Ho yog koj tias ub, kuv mob qhov muag no ces vuam yeem thooj, yeem no yog los ntawm yeem txib los yom, koj tias vuam yeem txib thooj no los yeej tau, tab sis yog siv yooj yooj yim xwb ces vuam yeem thooj. Ces ua li hais ntawd yom, yog koj tias koj mob plab mob taub hau xwb tiam sis mas kab mob muaj ntau yam lawv twb tsis paub tias koj tus kab mob yog dab tsi ces lawv yuav tsum tau kuaj rau. Kuaj ces lawv hu ua ciam ntshav, ciam ntshav no ces yog kuaj. Thaum ciam ntshav thaum kuaj tas ntawd na, ces yuav tsum muaj phum kuaj tawm los tias koj tus mob yog dab tsi. Phum kuaj ces lawv hu ua ciam ntshav cev kuam, ciam ntshav cev kuam no ces yog phum kuaj. Piv txwv li tias kuv yog thaj maum kuv hais rau koj hais tias ub, phum kuaj tawm los koj mob npawv yoov lawm na no na. Ces lawv hais tias ciam ntshav cev kuam nim tawv lawm teeb kawv zaj, ciam ntshav cev kuam nim tawv lawm teeb kawv zaj no ces txhais tau tias phum kuaj tawm los koj mob npawv yoov lossis koj mob qhaib nyug lawm yom. Tawv no ces txhais tau tias tau mob lossis muaj mob na yom, piv txwv li tawv pij no ces tau mob. Ho tawv sam mos pij no ces txhais tau tias mob dab tsi lossis tau mob dab tsi no na. Kuaj phaj nyaj kuaj mob ntawd nws muaj ntau tsav ntau yam kuaj na yom, tiam sis feem ntau peb pom pom yog tso ntshav, muab koob tso ntshav, tso ntshav ces lawv hu ua tshau xyej, tshau xyej no ces tso ntshav. Ua yam hais kuaj tawm los koj muaj mob dab tsi los xij peem, tej zaum lawv kuj yuav xav tshuaj los lawv kuj yuav dai dej los lawv kuj yuav muab tshuaj koj noj na yom. Yog tias lawv dai dej maj mam nrog dej rau koj ntawd na yom, dai dej ntawd ces lawv hu ua su yej, su yej, lossis lawv xav maj hu tau tias tav tiam ti, tav tiam ti thiab su yej no ces txhais tau tias tso dej ntawd, tso dej dai dej ntawd. Ho yog tias lawv xav tshuaj, xav tshuaj ces lawv hu ua tam tseeb, tam tseeb no ces xav tshuaj nkaug koob ntawd na yom, tam tseeb. Ho yog tias koj tus mob nws tsis loj npaum cas uas noj tshuaj me ntsis xwb los yog tias lawv npoos tshuaj xwb na, npoos tshuaj ces lawv hu ua khai yauj, khai yauj no ces yog npoos tshuaj. Piv txwv na yog lawv npoos tshuaj rau koj lawv yuav hais tias ib hnub noj peb zaug, ib zaug noj ib ntsia no na, ces lawv hais tias ib thiab tshwb xab txhwm, ib txhwm tshwb ib phiaj, ib thiab tshwb xab txhwm no ces txhais tau tias ib hnub noj peb zaug, ib txhwm tshwb ib phiaj, ces ib zaug ntawd yuav tsum noj ib ntsia xwb na yom. Tshuaj no ces ib ntsia tshuaj no ces lawv hu ua ib phiaj yauj no ces ib ntsia tshuaj, tshuaj yog yauj, phiaj no yog ib ntsia, ib ntsia no na yom. Tsib ntsia tshuaj ces vum phiaj yauj no xwb na. Tsis hais yus mob plab mob taub hau mob dab tsi los xij peem, thaum lawv kuaj tawm los ces lawv yuav paub tias yus tus phaj nyaj yog dab tsi na yom. Ces phaj nyaj muaj ntau yam phaj nyaj ces kuv qhia me ntsis phaj nyaj uas nws kawv keev tshwm sim nyob rau peb kev ua neej nyob no na. Ces yog tias ua npaws kub ib ce tawm fws lug ntawd na ces lawv hu ua fa sau, fa sau, fa sau no ces ua npaws kub ib ce tawm fws ntawd yom. Ho yog tias piv vaj hnoos hnoos txhawv qa thab maj das tej ntawd los yog los ntswg los yog txhawv ntswg tej ntawd xwb na yom, ces lawv hu ua kam mauj, kam mauj no ces yog piv vaj li luag hais yom. Ho yog tias koj zawv plab, zawv plab ces lawv hu ua la tuj txwm, la tuj txwm no ces yog zawv plab. Ho yog tias koj mob hnyuv tws mob xaib teej na yom, ces lawv hu ua la vim yev, lav vem yeev no ces mob xaib tij lossis mob hnyuv tws ntawd yom. Ho yog koj mus ntog tsheb ua dab tsi los xij peem koj pob txha lov no, pob txha lov ces lawv hu ua kum tsawv, kum tsawv no ces pob txha dam pob txha lov ntawd na yom. Hais txog pob txha lov thiab hais txog mob xaib tij no ces yuav tau phais yom. Phais ces lawv hu ua txuaj saum suj, txuaj saum suj no ces phais na, phais mus hauv pob txha koj thiaj muab pob txha sim dhos tau, phais mus hauv plab no koj thiaj muab qhov hnyuv puas ntawd txiav tawm tau pov tseg na yom. Ces phais ces lawv hu ua txuaj saum suj, txuaj saum suj no yog phaj tas lossis phais ntawd yom. Ho yog hais tias mob loj huam cai lossis ib yam li lus Askiv lawv tias heart disease ntawd na, ces lawv hu ua xi txaj pij, xi txaj pij no ces mob loj huam cai ntawd yom. Ces txog qhov no kuv mus qhia ib co vais las uas nws tshwm sim ntau ntau thiab neeg ntiaj teb no lawv mob txog lab lab leej thiab na. Ces cov vais las no xws li yog vais las tas B lossis lus Askiv tias hepatitis B ntawd na. Ces vais las tas B ntawd ces lawv hu ua yim kab, yim kab no ces vais las tas B. Vais las tas no nws muaj ntau hom na yom, yog vais las tas A ces lawv hu ua ciam kab, ciam kab no ces vais las tas A. Ho yog vais las tas C ne, lawv hu ua pim xeev kab yeev, pim xeev kab yeev no yog vais las tas C yom. Vais las tas no muaj ntau ntau hom A B C D E F dab tsi ntawd los xij peem tiam sis mas cov tshwm sim ntau tshaj plaws yog B thiab A, C cov no na. Ces kuv tsuas qhia me ntsis me ntsis cov no xwb. Dhau ntawd tseem tshuav ib tug kab mob uas kheev kheev tshwm sim rau tib neeg xws li yog tso zis qab zib na yom, tso zis qab zib ces lawv hu ua thav niaj pij, thav niaj pij ces yog mob tso zis qab zib. Ho yog qog noj ntshav lossis cancer ntawd no yom, nws muaj ntau yam cancer tiam sis mas yog lub npe cancer lossis qog noj ntshav ntawd xwb na ces Suav hu ua aiv tseej, aiv tseej no ces yog cancer. Ces dhau ntawd kuv mus qhia me ntsis txog phaj nyaj tiv toj thaj phej xam phaj lossis Nplog hu ua phaj nyaj pho to pho ntawd na yom. Phaj nyaj pho to pho ntawd ces Suav hu ua xij pij, xij pij ces yog phaj nyaj pho to pho lossis phaj nyaj phej tiv toj thaj phej xam phaj. Hais txog rau hauv phaj nyaj pho to pho lossis xij pij no mas nws muaj ntau yam na yom, tiam sis mas kuv kuj faib tsis meej pes tsawg thiab ces kuv tsuas qhia me ntsis qhov li kuv paub xwb yom. Xws li syphilis, syphilis no ces lawv hu ua mev tuv, mev tuv no ces syphilis. Yog nej xav paub tias syphilis mob li cas ces nej mam li mus tshawb nej xwb yom. Ho yog HIV, HIV ces lawv hu ua aij txwj pij, aij txwj pij no ces HIV. Yog koj yuav hais tias virus HIV no ces lawv hu ua aij txwj pij tuv, aij txwj pij tuv, virus no ces tuv, aij txwj pij tuv no ces virus HIV no xwb na. Hais txog muaj ib txhia mob mas nws sib kis tau na yom, yog sib kis mob ces lawv kuj hu tias tshuav zam, tshuav zam no ces piv txwv li kuv mob es kuv kis rau koj lossis koj mob koj kis rau tus tod na yom, ces lawv hu ua tshuav zam. Piv txwv li koj hais tias ua thwv mob no lossis cov mob no nws puas txawj sib kis los yog nws puas kis tau rau lwm tus no na, ces koj hais tau tias tsawg koj pij nees puj nees tshuav zam, tsawg koj pij nees puj nees tshuav zam no ces txhais tau tias tus mob no nws puas kis tau los yog nws puas sib kis tau na. Ho yog muaj mob, muaj mob ces lawv hu ua seeb pij, seeb pij no ces muaj mob. Ho yog hais tias neeg mob, neeg mob ces lawv hu ua pij zeev, pij zeev, pij zeev no ces neeg mob, tus neeg mob na yom. Thaum koj mob no ces koj yuav tsis muaj zog thiab koj yuav hub xwm tsis zoo tej ntawd, qee tsam koj yuav kiv taub hau, qee tsam koj yuav ntuav, qee tsam koj yuav zoo li cas los kuj muaj na yom. Ces kiv taub hau no ces lawv hu ua thauv yub, thauv yub no ces kiv taub hau. Ho yog tias koj mob es ntsws plab los yog koj mob ua li cas los kav liam ntuav ntawd na, ntuav ces lawv hu ua aum thuj, aum thuj no ces yog ntuav. Aum thuj no ces tsuas yog koj mob lossis koj tsis xis neej koj ntuav tawm los no na yom. Ho yog koj cia tias thuj, thuj no xwb ces yog koj nti qaub ncaug thab maj das lossis koj noj ub noj no koj rov qab nti tawm los ntawd xwb ces lawv kuj tias thuj, thuj tshu laiv, thuj tshu laiv no ces nti tawm los ntawd xwb na. Ho yog koj mob qa mob dab tsi los xij peem uas koj hnoos hnoos ntawd na, hnoos hnoos ces lawv hu ua khawv xaum, khawv xaum, khawv xaum no ces hnoos. Ces ib tsoom saib sawv daws kuv qhia los kuj tsis yog tsawg thiab yom, ces hnub no kuv tsuas qhia me ntsis los xaus li no xwb yom. Yog koj muaj lus dab tsi nug sau ntawm rau hauv no kuv mam li tuaj teb nej. Yog koj xum cai thiab yog ib tug nyiam kuv qhia ntawv Suav pem xi vim tua ci no ces pab kov like, kov share, kov subscribe thiab qhia koj tej phooj ywg pab saib thiab yom. Vam tias peb yuav sib ntsib rau daim clip video tshiab tom ntej no, sib ntsib dua na.